Des pâturages montagnards où chevaux kabardines et cavaliers tcherkesses partagent une vie libre et rude. La vie des cavaliers du Caucase. Pour les cavaliers du Caucase, les Cosaques tcherkesses, rien ne vaut le tonnerre du galop d'un cheval, si ce n'est la musique d'une danse endiablée. Vraiment endiablé. Ce sont là les piments indispensables à leur vie de berger cavalier. Une vie dont ils partagent chaque instant, chaque péripétie. Les kabardines. Ces chevaux sont réputés pour leur robustesse, leur sûreté de pied dans la montagne. Ils vivent sur un domaine de 20 000 hectares. Un domaine qui s'étage entre 300 et 6 000 mètres d'altitude. Ce domaine qui est fait de montagnes, de collines, de plateaux entrecoupés de ruisseaux, de cascades. Sur ce terrain, pas de travail possible pour les taboutchiks sans leurs chevaux. Les taboutchiks, ce sont ces cow-boys soviétiques éternellement drapés dans leurs burkas de laine brute et coiffés de chapkas d'astrakhan. Alors comme ici le cheval est indispensable, lorsqu'on lui accorde quelques instants de repos, eh bien il faut l'entraver. Un knout est un knout. Une fois glissé sous la selle, le cheval va pouvoir partager l'herbe de ses congénères, libres. Car les chevaux kabardines vivent en effet libres, par petits groupes de 50 à 70 juments et leurs petits, sous la conduite d'un étalon. Un étalon dont manifestement les avances ne sont pas toujours bien accueillies par ces dames. Mais de jour et de nuit, il protège le troupeau. Il le protège des animaux prédateurs nombreux dans ces montagnes. Plus haut, sur les alpages de Bermamout, dès le début du printemps, l'herbe jeune commence à sortir sous la dernière neige. Ici, à 3000 mètres d'altitude, les jeunes chevaux nés l'année passée, les yearlings, viennent respirer à plein naseau un oxygène qui en fera pour leur vie entière des montures infatigables, de vrais chevaux cosaques. Là-haut, c'est un autre univers, un autre monde. Les chevaux et leurs gardiens vivent entre ciel et terre. Ici, c'est le royaume du vent et du soleil, mais aussi celui de la neige et des tempêtes. Ils assistent parfois à des spectacles grandioses qu'ils sont seuls à connaître. Découvre l'orage qui tonne et résonne dans les gouffres, le vent glacial, le ciel noir, menaçant,
Ils affrontent leur première neige, font connaissance avec les éléments aussi hostiles aux hommes qu'aux chevaux. Ils apprennent, comme leurs cavaliers, à rechercher un abri, à tourner le dos au vent, à échanger leur propre chaleur. Pour Sigdul, ce pays, cet horizon, ce sont ceux de ses ancêtres. Les indomptables Tcherkesses, des guerriers cavaliers montagnards qui résistèrent à tous les envahisseurs. Ils combattirent les hommes comme les loups avec le même courage. Mais pour Sigdul, le temps n'est plus à la guerre ou à la chasse aux loups. Sa préoccupation essentielle, son trésor, et l'objet de tous ses soins, ce sont ses juments. Cette pure race kabardine, c'est la souche de son élevage à laquelle il réserve les meilleures pâtures de l'immense toison d'or qui recouvre les pentes du Caucase du Nord. Toujours au Caucase, la musique est de la fête. Et même si une guitare des cuillères remplace la batterie, même si l'accordéon joue un peu faux, ce qui compte, c'est de danser. De danser cette danse nationale des Tcherkesses. Une danse qu'ils apprennent dès leur plus jeune âge et qui fait bien sûr sourire les vieux. Une danse que même les chevaux semblent connaître. C'est pour cette danse, au rythme de plus en plus rapide, autrefois, les garçons chaussaient leurs bottes souples et portaient à la ceinture des poignards damasquinés d'argent. Cette danse pour laquelle les filles aux nattes sans fin s'habillaient du tchepken de soie, le costume national des filles du Caucase. Tout a une fin, même la fête. Sigdul retrouvera ses galops solitaires à la recherche de ses bergers et de leurs chevaux. Sigdul continuera à parcourir les immenses pâturages montagnards du Caucase, veillant jalousement sur la pureté des chevaux kabardines qu'il élève ici, au pied de l'Elbrouz et de ses neiges éternelles, en véritable cavalier du Caucase.